Rab me rau mas ib yog rau rab loj rau muab tes. Tsis ci li os. Rau hauv. Ub, ntau kawg li. Nqaij hau. Piaj. Plab hnyuv piaj. Tuaj tuaj mas tsis pab cov me, tsis muab pua. Qhov tej nram, qhov txaus qhov no qhov tej nram dab laug lawv nram mus kais ko los. Cov nws kev loj ua nws qhuav qhawv os, nws thab qab zib no. Cov npe ha qab dua. Pauv a. Cov los tsis tab lug, koj no, koj pem koj yawm yij no qhov lawv tus hnab no, hnab no kuv tias. Muab kib tau siav mam li cia li muab do kiag. Pom nqaij npuas suab xyaw ntag. Tais mas xyaw tsawg tsawg, xyaw ntau yus hnov cov ntxhiab cia li dhuav yom. Cov tom ko nqaij liab los. Ua txob ntau li. Nyob ze puas yog twb tsis noj. No peb noj yog nyob dawb txhob ua noj ntau xoo tsis zog. Koj ib chim lawv no tsis kam noj ntau yog. Nqaij liab, nqaij liab. Kuv tseem xav tias teev tais loj no no, koj puas xav? Thiab loj no. Teev loj ko mas ua lom zem thiab. Ntshav twg na no nqa kiag lub biab los rau no poog no, tsis muaj twg kam muab qhov twg los noj li. Ua qhov me ko txaus no tiag. Txaus. Nyuaj rog tias qhov roj ntau thiab. Tawv li ko, tawv li ko. Tawv no suam rau cov nqaij liab pem no. Tawv mas li ko txaus, li ko pob hau muag tes ua hau muag mas tsis zoo hau muag. Xav noj tom thawj, noj kom raug nyiav rawv thiaj li. Ntshav dub dub ko rau teev dua. Kuv tsis tshua lav thiab os, yog ntshav no muaj ntsis dub ne. Tab ib tais thwm seb zoo cas rau. Tab cov niag, tais cov no, dab laug no, dab laug muab ntsia cov ntshav, dab laug muab ua yuam kev zog ne. Tab ntshav nyuj mas yooj yim yom. Yooj yim, tab yog koj muab yuam riam tej nyuaj kawg thiab. Ib tais hlo ib tais ntshav ko thiab. Ib tais tau yom. Ub, ntau cas thiab cov nyuag ntau ntau. Cov ntshav dub dub vas. Ntshav dub no mas tsis tshua lav thiab, niag yuam riam mas li thiab ne. Thwm seb zoo cas rau. Tau yom. Teev li no na, dab laug na. Nco ntsoov yeej teev ntshav na. Hnub mas tau kawm. Thaum twg txawj ua nqaij liab teev ntshav lawm mas twb yog ua tau vauv os. Ntshav mas ua no, txhob muab ntau ntau, mas muab ib nta no mas muab ib ntig dej, mas nws thiaj tuaj zoo. Hu plig, hu plig siav no. Cia lim lug los rau hauv vam tsa lim leej los rau hauv lim leej tod, muaj niag tsib tuam fam ywm los nqi ntsuam niag tuam fam ywm los nqi hauv tod, cia li sawv tsees rov hlo los rau hauv leej os. Nyob ua txij los nyob los, nyob ib txhiab nyob ib txhiab, los nyob ua txij los los muab niag tuam tsiaj tuam khawv niag tuam vaj nyuj los nqi ntsuj nqi hauv los nqi hlawv mas qhov tuaj mas los, los nyob ib txhiab nrog txiv nyob ib txhiab los nyob ua txij los ua los. Tub npe ua cas no? Txiv ntxawm, hlob, Coos no, Coos no. Tab kuv pheej suav nco qab, suav tau Coos, nkawd xav tau nkawd tias hu Coos. Sab qhov kaj kaj pem. Sab qhov, qhov pem qhov hlwb nyob. rho nws nplaig. Saib tus me Khaus los, khaus los thiab. Haib heev, ib heev, qaib. Ub, yeej cov ntshav tau kiag, yeej teev keej kawg, yeej kws laus cas, tsawg tais, ib ob peb plaub tsib rau xya yim cuaj kaum ib kaum ob, 12 tais. Pab cas ntshav keej, ntshav nyuj, sim nrog peb noj puas qab li, ntshav nyuj. No thwm cov dab, cov no yog qhov quav los? Twb tsis tau huv zuab as, tseem ntsuab ntxaiv. Sab ko sab saud, sab hauv, sab ko sab saud. Rov qab ntxeev rov qab. Tsis tau ntxeev. Sab hauv yog sab no, qhov no yog sab saud, sab nraud. Qhov koj kua ntsuab hauv no. Cov no nyuj noj ua ib na. Kom voj, kom voj. Nyuj noj kom voj mas qab mus hais ne. Tab rog heev. Tas tas li. Thwm mas cev qhov ncauj ntag li thwm na. Kaij siav. Nais qhov no peb thwm. Nab tsis muaj kua txob, ntsev ne. Kuv muab daim no los peb kiểm tra ntej. Tau. Siav li nqa qhov no hu lam tsev tuaj. Tab tom noj tus nyuj, tsis laus tsis mos, tsis rog tsis yuag. Tawv tawv kaum tsis tawv. Ob xyum nyuj. Qab kawg. Kib no cov cia ua ncug. Nqaij no mas koj ua no mas kwv muaj dej xwb. Qhov tsis muaj, nej muab cov yias loj loj zoo li thaum lawv tias yias thawj tsheb coj los kib mas tsis muaj. Cov dej no qhuav tas. Noj li ko qab zib nqaij na, nws qhov siav ko na. Cov siav kiag mas tsis qab zib thiab, tsis muaj cov tua qab zib. Lawv fab doog lawv haus haus peb mam haus ntag. Ub, rov qab los ntag. Ib hnub twg lawm tau lub zos na. Txwj koj muab rab loj daus, koj mam muab rab me. Peb haus, peb haus. Haus lawm, haus lawm. Ua ntawm yawm tsoog. Haus pib thib ob, peb yuav noj ntshav thiab. Haus pib thib ob. Sawv daws, hnub no mas haus kam tiav los nag, mus tsis tau qhov twg os. Ho cov nyuam qhuav poj niam mas ntshe yuav mus thaum poj niam xwb. Qab tas tas li cawv.